Gusto na maganda sa'yo. Hi, Dad Ay. Thank you, Junril. Sabi nila. Wala na magsabi eh. Thank you, Junril. Gawin mo na 10, ikaw naman, no? Scroll back. Katamad kaya. Thank you. Hi, GD. Feeling ko ano eh. Thank you. Feeling ko dadagdagan pa ni ano eh. Ni Junril. Diba? Meron pa yan eh. Hello, Jello. Shall we po? Shall we po, Mr. Advisor? Hi, GD. Ano, GD? Hi, Drew. Thank you, GD. Grabe naman to. Thank you so much. Thank you. Baka mag-send ka pa ng kiss me ha. Grabe ka naman. Diba, GB? Palda na. Hi, D. Ayan na ang nagsabing babalik. Palda na naman, bad. Ingay naman. Sana si GB? Patulog na ako. Hoy, bawal ka pa matulog. Di mo pa ako tinutulungan dito. Tagasan ka. Tarlac po. Lakas ko. Oo nga eh. Pili ko may ilalakas ka pa, GB eh. May dagdag pa yan eh. Asa na si D? Hoy, D, magparamdam ka naman oh. Hi, AU. Hoy, AU, ngayon ka lang ah. Mama mo, nakapikit na. Tantanan mo ako, boy. Hello, Dos. Shall we famous?